Hay canciones que impactan cuando las escuchamos por primera vez. Esto me ocurrió en 1982, cuando escuché en la radio Concierto una canción que comenzaba con una intensidad increíble, conocida por su distintivo intro de sintetizador y su ritmo potente. Luego se convirtió en uno de los himnos de las discotecas y además por ese teclado que hizo la canción distinta. Diferente, un temazo que habla acerca de que no se sabe si es un sueño o una realidad. Una chica de ojos marrones, de cabello castaño que impactó mucho al creador de esta canción y que a veces no corres por escapar. Corres porque hay algo que ya no puedes enfrentar. Irán narra la historia de un encuentro con una mujer misteriosa y cautivadora, cuya belleza es comparable con un fenómeno natural, como una aurora boreal. Sin embargo, a pesar de la fascinación que provoca esta bella mujer, la persona se siente abrumada y decide huir, corriendo tan lejos como le es posible. La necesidad de escapar de una situación que nos hace sentir vulnerables. Cómo expresar nuestros sentimientos es un estilo de evasión a la realidad hacia un plano más seguro. A ese determinado fin trata el tema de Irán de seagulls, que para mí es uno de los mejores temas de los 80. Irán alcanzó el top 10 en los Estados Unidos, llegando al puesto número 9 en el Billboard. La he disfrutado y bailado montones. Les comparto este temazo traducido de Irán de seagulls.